sale-sale, dengke Simamora. Tamba ni na gabe, sai tibu ma hita mamora. Emma tutu. Hau gala-gala ma inna pajangkitan ni si Sakeus. Manang tu dia hita mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Patolu hali. Patolu hali on, amangboru, sahat-sahat ni solu ma inna, sai sahat ma tu panggabean. Leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, Pu. Asa hupasahat sengka-sengka on. Baen damang ma jo gondangna, gondang arang-arang dairi i. Namboru, ima tutu nunga digarar ho be adatmu tu hula-hulam marga Simbolon. Jadi sai sehat-sehat ma hamu tu ganjangna umurmuna. Jadi dison boru adong do hubaen sengka-sengkam. Boi ma annon boanonmu on tu gareja, tu paradaton, ate bo. Jadi amang pande nami. Asa huendehon jo ende ni namborungkon dohot amangborungkon tingki haposoonna, baen ma jo laguna Manduda Bayon. Ompung. Olo. I do taparrohahon i di angka tulangta naposo i. Nga iboto nga barani mandok hata na denggan i, i punguan las ni roha. I do sitiruon. I do sipangido tu Tuhan i asa ditambai di hita angka bisuk. Taparrohahon tulangta naposo i. Iya. Dohot parkibotna. Olo. Leng hamu deba huson. Oke. Ingkon ho nama ito, ingkon ho nama ito, parumaen ni dainang i. Iya. Jadi namboru, songon na nidok ni umpasa ma sidohononku, dengke sale-sale, dengke Simamora. Tamba ni na gabe, sai tibu ma hita mamora. Emma tutu. Hau gala-gala ma na pajangkatan ni si Sakeus. Manang tu dia hita mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Patolu hali. Patolu hali on namboru, sahat-sahat ni solu ma inna, sai sahat ma tu panggabean. Leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, Pu. Asa hupasahat sengka-sengka on. Baen damang ma jo gondangna, gondang arang-arang dairi i. Ro hamu, ro. Iya. Horas. Horas. Nga.